pavillon de la France, nos armes qui portent nos drapeaux tricolores, qui brillent sous les rayons d'or du soleil qui, dès l'aube du jour, les illumine tour à tour. Moi je trouve que dehors, moi je trouve que ça nous endort. Sous les sons de nos clairons et de nos tambours, c'est bien comme dans les petits bourgs de la France. Le dinosaure, il était gigantesque, et son nom, je vous dis, était presque aussi grand que lui. Il s'appelait Dinosaurus, et puis ce n'est pas tout, il s'appelait aussi Brontosaurus, et amphibie, qu'en pensez-vous? Et savez-vous comment il a de ce monde disparu, et que depuis ce temps, on ne l'a pas revu? C'est ce que de vous dire, il m'est venu l'idée, et j'espère qu'à me lire, vous vous amuserez. Il était bien méchant, et vous pourrez vous-même en juger, peut-être plus méchant que je ne le trouve. Vous le trouverez même. Une fois dans un jardin, ce méchant animal était entré, où le chien était à son travail. Ce chien était le maître de la maison. Il lui dit d'une manière bien polie, « Monsieur, dont je ne connais pas le nom, vous n'avez pas d'affaire ici. » Mais l'autre se mit à rire et l'assomma. Et même, il fit bien pire, il le mangea. Lorsque du chien la femme, les enfants virent cela, ils prièrent Notre-Dame de punir ce meurtrier-là. Aussi leur prière fut exaucée, et l'Éternel le jeta dans la mer et le changea en sel. Maintenant que j'ai satisfait votre curiosité, je vais vous dire ce qui arriverait s'il n'avait cessé d'exister. Si en ce monde il était aujourd'hui, nous serions de ce monde tous à jamais partis. Car s'il avait de vivre continuer, il nous serait comme un moucheron gobé. Cruel. Te souviens-tu, André, quand nous allions tous deux dans le joli sentier? Alors j'étais heureux. Quand mes lèvres d'amant se posaient sur les tiennes dans un baiser fervent, te disais « Je t'aime ». Te souviens-tu, infidèle, de ces beaux soirs d'été qui, par ta faute cruelle, sont pour moi déjà passés? Car en ce jour maudit, tu déchiras mon cœur lorsque, monsieur, tu me dis, cherchez l'amour ailleurs. Mais je ne cherche ailleurs, pourtant pas cet amour. Et à quoi bon d'ailleurs, malheureux, je le serai toujours. Et cependant que pour sauver la tienne, je donnerai avec amour ma vie. Toi, pour mettre un peu d'espoir dans la mienne, tu ne me donnerais pas un seul baiser d'ami. Et cependant, mon amour repoussé reste et restera toujours pour toi cruel. Vain amour, je le sais, mais amour fidèle. Lucille, depuis que je vous ai quitté, oh, ma belle Lucille, je voudrais toujours regarder vos beaux yeux aux longs cils. Ma Lucille jolie, quand seul je sors le soir, les étoiles me sourient, mais pour moi tout est noir.
car, loin de vous, chérie, mon cœur est toujours sombre. La mélancolie y vient jeter son ombre. Mais quand je vous reverrai, votre sourire dissipera cette ombre, et bien aimé, encore on parlera. Des beaux rêves futurs et des chagrins passés, près du ruisseau qui murmure, dans l'herbe pleine de rosée. L'automne, entre les feuilles aux vives couleurs, le soleil aux rayons ardents, se mirent dans le ruisseau qui pleure, il fait danser 1000 diamants. Le moindre souffle de borée produit une superbe envolée, d'or, de pourpre, de vermillon, comme un nuage de papillons. Et les feuilles ainsi emportées tombent sur la verte mousse, le couvrent d'un tapis coloré, des teintes vertes jusqu'aux rousses. Sous ce tapis, le petit sentier disparaît presque tout entier, comme le tapis disparaîtra sous la neige dans quelques mois. Et les oiseaux transis de froid quittent nos ramiers et nos bois et partent par la voie des airs, vont se chauffer dans les déserts. L'heure du souvenir. Voici l'heure éplorée au parfum des lilas, où l'on se ressouvient des choses que l'on regrette. L'heure où tout dans les bois les plaines s'apprêtent à l'oublier le sommeil des cœurs qui sont trop lasses. Voici l'heure éplorée où l'on entend les pas qu'on écoutait venir, où la brise répète l'aveu qu'on nous a dit par un bleu soir de fête. Mais les yeux tant aimés, on ne les revoit pas. Voici l'heure éplorée au parfum de mystère, où tout ne s'efface parmi le tremblement, dernier du vent qui meurt, l'heure où tout va se taire, où tout semble écouter la plainte de la terre, et du dernier espoir l'évanouissement. Voici l'heure éplorée aux sanglots solitaires. La mort du fou. Avez-vous vu passer, ici, la blonde fille, au beau corps élancé, à l'œil brun qui scintille, d'un éclat indompté? Vous l'avez vue aller, là-bas, la blonde fille, et sa leste cheville a gravi le rocher, et son corps s'est penché sur l'eau noire qui brille, et puis s'est élancé. Ah, la blonde fille, son fiancé. Non, laissez-moi passer. Ah, je vais aller au fond pour l'embrasser. Monsieur Gaudin, pauvre homme, je te plains. Ton talent est mal sûr pour se moquer de ceux qu'a couronné la gloire. Celui qui délirait pendant quelques nuits noires. Je suis hanté, l'azur, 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 l'azur. Celui-là, je le crois, doit bien ne pas entendre tes méchants vers, tes pires proses. Oh, je te plains. Osas-tu bien lever tes yeux de rancœur pleins? Et ton regard borné osa-t-il bien s'étendre jusqu'à ce grand poète? Et l'as-tu regardé dans les yeux?
Ton âme était trop belle pour que tu la comprennes. Et tu te moques d'elle, mais ta rage, petit, n'a pas pu l'insulter. Il est trop grand pour toi. Cherche de moins sublime pour soulager ta bile et calmer ta rancœur, car ta voix est trop faible et ton verbe moqueur est trop grêle et chétif pour atteindre la cime qu'il habite là-haut. Il faut t'en prendre, toi, à ta sottise, être borné, à la pâleur, à ton cœur indigent de beauté, sans ardeur, que celle qui s'efforce avec son souffle froid d'insulter aux élus que le ciel divinise. Tu fais un peu penser à quelque enfant chétif qui de son bras mal sûr lance des cailloux gris pour tuer le soleil. Ainsi, dans leur sottise, les mauvais et les petits que tu lances en l'air, n'atteignant pas le Dieu tout haut de l'éther, retombent sur le nez piteux de ta bêtise.